Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa kabar teman-teman dunia mancing? Baiklah teman-teman, kita baru saja sampai di spot mancing. Ini spotnya teman-teman, bisa lihat kita nanti mancing di depan ini saja, dekat-dekat. Ini spot ini banyak ikan nilainya teman-teman. Jadi berdasarkan informasi teman yang lain, mereka mancing di sini dapatnya besar-besar. Ini saya kasih nampak fotonya ya. Nih coba lihat teman-teman, besar kan? Baiklah teman-teman, doakan saja biar kita strike kayak ikan di foto tadi. Jangan lupa juga di subscribe channel saya, di like, serta di share. Baiklah teman-teman, saya langsung persiapan mancingnya. Salam satu hobi, Dunia Mancing Channel.
Baiklah teman-teman dunia mancing, ini kita sudahkan dulu mancingnya hari ini, karena hari sudah sore, mataharinya pun sudah tenggelam. Mungkin besok kita sambung lagi. Untuk hari ini kita dapat 3 ikan teman-teman. Ikan yang pertama, yang strike pertama dan strike yang kedua sudah saya taruh di rumah. Tadi kebetulan pulang ke rumah sebentar, ada keperluan, jadi ikannya sudah saya taruh di rumah. Karena jarak rumah sama spot mancing di sini sekitar cuma 5 menit, dekat. Ini cuma yang ada ikan yang ketiga teman-teman, karena kita hari ini 3 strike. Ikannya ikan nila. Kita dapat 3 hari ini teman-teman. Untuk teman-teman yang belum subscribe channel saya, langsung di subscribe, di like, di share, serta ditekan loncengnya untuk dapat notifikasi video terbaru dari saya. Kayaknya Master Nila belum dapat hari ini ya. Baiklah teman-teman, salam satu hobi dunia mancing channel. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.